Pinanginotan ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil ang ocular site inspection sa Rolando Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur kanakaaging Sabado, Enero 4. Obheto kan opisyal na personal na mahiling ang bulos kan trapiko, asin ang implementasyon kan mga lakdang para sa kaligtasan kan mga biyahero, urog na ngunya na piglalauman ang pagruso kan mga bihikulo pabalik sa Manila makalis ang selebrasyon kan bagong taon. We make sure na yung mga dadaanan safe ngayon kasi ang problema niya paggabi, ang raming mga lubak. Yun ang nagiging problema ng tao natin. Maliban po dun sa traffic, yung disgrasya ay iniiwasan po natin ngayon. Kawawa ang tao eh. Inumaw kaini ang makaskas na pagresponde kan PNP Bicol na pinamamayuhan ni Police Brigadier General Andre P. Dizon nga ni masigurong magiging magianaan bulos kan trapiko sa naunang bita na tinampo lalo na kanakaaging holiday season. Magigirumduman, heavy traffic ang namatian sa lugar antes ang Kapaskuhan huli sa naraw tigling porosyon ng tinampo, idugang pan pag counterflow ka nagkapirang bihikulo. Kaya if you look, dito, ang ginawa po ni Regional Director natin, I'm so happy, naglagay siya doon kung gano'ng kalayo yung traffic sign, yung mga delikado. Kaya atis yung mga tao, yun po yung naging problema natin, nagka-counterflow. Every time na may counterflow, may disgrasya. Kaya ngayon, at least wala po kayong disgrasya. So tinignan po namin, kung napansin nyo, nag-chopper po kami all along the way ng highway, wala po. So thank you kay RD, ang galing ng RD natin eh. Natutuwa po kami. At least safe kayong lahat. Ipigpapasalamat man ni Dizon ang pagbisita kan sa indang hepe na nagpapataas lalo kan sa indang moral. Galing na po sa kanya na very satisfactorily at happy siya sa mga naging courses of action natin simula doon sa Andaya Highway at sa Maharlika Highway, pati na po yung pag-manage natin ng Paskuhan 2024. So yun mismo ang kanyang nabanggit kanina na naging generally peaceful and overall successful po yung mga activities na yun. Mientras tanto, kasabay kan pagbisita, inatindiran man ni Marbil ang pagbindisyon asin inaugurasyon kan bagong Holy Family Chapel sa laog kan Camarines Sur Police Provincial Office sa Camp Juan Querubin Miranda sa Naga City. Binisita man kan opisyal ang Sagrada Familia Parish Church sa Banuan kan Lupi, asin ang National Shrine of Our Lady of Peña Francia sa Naga City. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Lubea.